Сергей Меняйло сбӕрӕг кодта ног телевизион мӕсыджы арӕзтад. Ныридӕгӕн ӕххӕстӕй монтаж кодтой фыццаг рӕнхъ. Арӕзтады бӕрзӕнд уыдзӕн 220 метры, йӕ уӕз та 1400 тоннӕйы. Конструкцийы ӕмбырд кӕнынц тагъд. Специалисттӕ ӕххӕстӕй сбӕрӕг кодтой кусӕнгарзы ӕппӕт хӕйттӕ, стӕй кӕм баиу вӕййынц, уый дӕр уыцы бынӕттӕ. Телемӕсыг эксплуатацийы раттынмӕ хъавынц 2031 азы кӕронмӕ. Сӕвӕрдзысты дзы телеуынынады ӕмӕ радиохъусынады антеннӕтӕ, алыгъуызон станцӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ. Уым та уыдзысты сигналисӕг комплекс ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Зӕронд мачтӕй хъысмӕт дӕр ныридӕгӕн у бӕрӕг. Ног телемӕсыг ӕппӕтхъомысӕй куы скуса, уӕд зӕронд мачтӕ райхалдзысты. На сегодняшний день два яруса закончены. Есть еще порядка трех ярусов оборудования, которое уже прибыло, которое сложно, которое готово для монтажа. Ну вот буквально сейчас геодезисты проверят вот эти окончательные стандарты. Если они соответствуют, мы надеемся, что они соответствуют уже, то начнется дальнейшее строительство. В таком режиме мы, надеюсь, что в следующем году примерно в это время увидим законченное строительство.